Halo. Swastiastu. Pak. Swastiastu. Halo. Swastiastu. Pak. Ci bapakné ya. Aduh. Dan melambat mayah. Antiangin bapak to né. Ini kan antiang saget teka pinjak. Aduh, mani payu bo, pesta besar jak nimpala, manggang mani. Aduh, nyén to ah. Bah, bisa koperasi to nak kuangan nagih utang to nak. Aduh, jeg pura-pura lewat kan déh. Pang adané banjaran nah. Masa sing tawang kurenan jenengan nyén wani mayah utang. Swastiastu, Pak. Tiang mataken, dija né ngelah umah mriki? Di tengah ten wénten, Pak. Coba nika kaokin, Pak. Ampun, Pak, ampun, kaon tiang ten wénten anakné nika. Nggih, lamun kénten coba mriki, Pak. Aduh, bén orahina kemu lén. Engkénang kai janiné. Emangnya kuda nika ngutang, Pak? Ya lumayan niki, ampun 5 juta nika. Emangnya ragana sampun makelo nyilih pis, Pak? Ampun, ampun 1 tahun ten bayah-bayah nika. Niki isengan tiang mriki nya saget ada nyanan. Nah, sabar nak mula kéto, Pak. Dan digantina nyilih jeg aluh. Coba digantina nagih. Lantas yang bakat-bakat Bapak pisna. Emang kénten. Niki soal ampun makelo, Pak. Jadinya kan gak enak sama bos tiangnya. Saya sebagai kita nuduhin harus pang ketat masih nika. Makanya Bapak uli jani harus kerasin, Pak. Dan segitu nak sing bakat sing pisna. Nggih. Mun Bapak banjarane engken sing ten tepuk yo, engken kan biasane jumahne gegaena. Nah, len gegaena nak biasa, Pak. Nak yo ngelah abian 2 hektar. Meh, 2 hektar abiane kok? Oh, Pak. Lumayan sebenarnya, masa mayah utang 5 juta ten ngidang, eh. Aduh, adi cek sing magedi-magedi, Bapak. Cek ngalan tawang cang ni, no. Amun gitu, benjang kena amai, Pak. Saget ada nyan jelemana. Aduh, iki soalnya ampun joh tiang mriki perjalanan. Coba nyan jantos tiang alu ben setengah jam kan ke, pang teka kan iki. Soalnya ampun kelo niki, ten mayah nika. Aduh, kene-kene kati nasabah Pak nih. Pak. Iki, itu sira ya? Nika mana banjaran, Pak? Oh, tapi ngejang mriki besai mriki dah kan? Oh, besai, Pak. Mungkin nyemak barang nang tukang. Nah, ya, benjangan mai, Pak. Takutnya petengan Bapak mulih nyan. Hah, senapi, ampun, apa motor ya, cuman niki kingsan tiang motor soalnya itu san tiang dudukin gitu. Mumpung mai kan, nah, jalan kaki kan gitu. Ya, antos tiang nih sampai jam bude ragan teka. Ijen nang ragan mungkin sibuk mungkin. Gus, Gus. Nggih, nanti, Pak. Tiang mau taken, ane ngelah umah nih, ija biasa niku. Tiang bawa ane ngelah umah nih, Pak. Men berarti nih ija niku, Bapak? Niki ampun. Oh, niki Bapak? Oh. Oh, Bapak ya berarti ngutang niki 5 juta. Kok Bapak mau-mau? Oh, ampura, Pak, nggih. Tiang kan ngelah jinah, ampun, Pak, niku. Ben 1 minggu kemungkinan mara bayah tiang, Pak. Ah, soalnya niki ampun gelo, Pak. Pak harus mayah mungkin. Apa sih lah jinah? Ini Bapak yang beli motor, Pak. Apa? Beli motor Bapak ngidang? Apa motor?